edeceksin kızım. Ama şunu bil ki onun yüreğinde hala sen varsın. Senin onun için ettiklerini bilir. Sevgini bilir. Saygını bilir. Bu yüzden seni boşamaz. Bu yüzden düşkünlük göstermez. Keşke beni öldüreydi. Her gün böyle parça parça ölmekten kurtaraydı. Sefer göründü ağabey. Eğer Karabey'i durduramazsam Halime Sultan'ın da Deli Demir'in de hayatı tehlikededir. Ertuğrul, bu iş böyle olmaz kardeşim. Bırak ben de geleyim seninle. Oba da anam da sana emanettir ağabey. Bundan gayrı böyle. Başım dara düştüğünde ilk sen bileceksin. Yok kardeşim, İnşallah dara düşmezsin. Lakin düşersen de her zaman arkanda olacağım bilesin. Eyvallah. Eğer yetişebilirsem kayınbabanın karşısında nasıl ezilip büzüldüğünü görmeye geleceğim. Ya sen yok musun?